Assalamualaikum, ca-kanca sadhâjâ. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar bahasa Madura halus atau èngghi bhunten yang biasa digunakan sehari-hari. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Terima kasih. Ibu, èbhu, èbhu. Ibu memasak di dapur. Èbhu amassa' neng dâpor. Èbhu amassa' neng dâpor. Ayah, rama, rama. Ayah membaca koran. Rama maos koran. Rama maos koran. Baik atau bagus. Saè, saè. Sepedanya bagus sekali. Sepèdana cè' saèna. Sepèdana cè' saèna. Suami, raka, raka. Siapa suaminya? Pasèra rakaèpon? Pasèra rakaèpon? Istri, rajhi, rajhi. Istrimu asli mana? Rajhièpon panjhennengngan asli ka'dimma? Rajhièpon panjhennengngan asli ka'dimma? Anak, laki-laki, pottra, pottra. Anaknya siapa ini? Pottraèpon pasèra ka'dinto? Pottraèpon pasèra ka'dinto? Anak perempuan, pottrè, pottrè. Ini anakku. Ka'dinto pottraèpon abdhina. Ka'dinto pottraèpon abdhina. Ke sana, dâ' ka'dissa', dâ' ka'dissa'. Kapan kamu ke sana? Bilâèpon panjhennengngan dâ' ka'dissa'? Bilâèpon panjhennengngan dâ' ka'dissa'? Ke sini, dâ' ka'dinto, dâ' ka'dinto. Mari mampir ke sini. Ngèrèng lèngghi dâ' ka'dinto. Ngèrèng lèngghi dâ' ka'dinto. Mau, poron, poron. Paman tidak mau makan. Anom ta' poron adhâ'âr. Anom ta' poron adhâ'âr. Ingat, èmot, èmot. Aku tidak ingat. Abdhina ta' èmot. Abdhina ta' èmot. Lupa, kalèp, kalèp. Mohon maaf, saya lupa. Saporana abdhina kalèp. Saporana abdhina kalèp. Dulu, dhimèn, dhimèn. Dulu aku sering ke sana. Dhimèn abdhina segghut dâ' ka'dissa'. Dhimèn abdhina segghut dâ' ka'dissa'. Juga, jhughân, jhughân. Saya mau pergi juga. Abdhina bhâdhi mèyos jhughân. Abdhina bhâdhi mèyos jhughân. Semua, sadhâjâ, sadhâjâ. Aku sekeluarga ikut ke Surabaya semua. Abdhina sakeluarga ngèrèng ka Sorbhâjâ sadhâjâ. Abdhina sakeluarga ngèrèng ka Sorbhâjâ sadhâjâ. Baju, rasoghân, rasoghân. Kenapa bajumu sobek? Aponapa rasoghânnèpon panjhennengngan bheddhâ? Aponapa rasoghânnèpon panjhennengngan bheddhâ? Lebih, langkong, langkong. Lebih baik jalan kaki saja. Langkong saè alomampa saos. Langkong saè alomampa saos. Kalau, manabi, manabi. Kalau pulang, kamu naik apa? Manabi ghubâr, panjhennengngan nètènè napa? Manabi ghubâr, panjhennengngan nètènè napa? Bertemu. Apangghi. Apangghi. Apa kemarin kamu bertemu dengan ibu? Napa bâri' panjhennengngan apangghi sareng èbhu? Napa bâri' panjhennengngan apangghi sareng èbhu? Boleh atau bisa. Kèngèng. Kèngèng. Boleh pinjam bolpennya? Kèngèng nyambut pulpènèpon? Kèngèng nyambut pulpènèpon? Mulut. Lèsan. Lèsan. Mulutnya kakak berdarah. Lèsanèpon kaka' adhârâ'ân. Lèsanèpon kaka' adhârâ'ân. Hidung. Pangambhung. Pangambhung. Hidungnya mancung sekali. Pangambhungngèpon cè' lantogghâ. Pangambhungngèpon cè' lantogghâ. Mata. Soca. Soca. Kenapa matamu kok merah? Aponapa socaèpon panjhennengngan ma' mèra? Aponapa socaèpon panjhennengngan ma' mèra? Kepala. Sèra. Sèra. Ayah sakit kepala. Rama sèraèpon songkan. Rama sèraèpon songkan. Sampai. Kantos. Kantos. Pak Slamet mengajar sampai malam. Pak Slamet molang kantos malem. Pak Slamet molang kantos malem. Ambil. Mondhut. Mondhut. Tolong ambilkan. Tolong pondhutaghi. Tolong pondhutaghi. Butuh. Parlo. Parlo. Kamu butuh apa saja? Panjhennengngan parlo ponapa saos? Panjhennengngan parlo ponapa saos? Bareng atau bersama. Sareng. Sareng. Andi pergi bersama temannya. Andi mèyos sareng kancaèpon. Andi mèyos sareng kancaèpon. Sudah. Ampon. Ampon. Aku sudah makan. Abdhina ampon neddhâ. Abdhina ampon neddhâ. Suruh. Pakon. Pakon. Kakak disuruh ibu membeli telur. Kaka' èpakon èbhu ngobângè tellor. Kaka' èpakon èbhu ngobângè tellor. Mati atau meninggal dunia. Sèdhâ. Sèdhâ. Atau adhingghâl omor. Adhingghâl omor. Kapan meninggalnya? Bilâèpon sè sèdhâ? Bilâèpon sè sèdhâ? Selesai. Lastarè. Lastarè. Sudah mandi? Lastarè asèram. Lastarè asèram. Ada. Bâdâ. Bâdâ. Ada apa? Bâdâ napa? Bâdâ napa? Tidak ada. Tadâ'. Tadâ'. Dari kemarin tidak ada yang ke sini. Dâri bâri' tadâ' sè dâ' ka'dinto. Dâri bâri' tadâ' sè dâ' ka'dinto. Tua. Seppo. Seppo. Nenekku sudah tua. Embaèpon abdhina ampon seppo. Embaèpon abdhina ampon seppo. Sakit. Songkan. Songkan. Sakit apa? Songkan napa? Songkan napang? Depan. Ajunan. Ajunan. Bapak ada di depan. Rama bâdâ neng ajunan. Rama bâdâ neng ajunan. Belakang. Bingkèng. Bingkèng. Tidak boleh ke belakang. Ta' kèngèng dâ' bingkèng. Ta' kèngèng dâ' bingkèng. Punya. Ghâdhuwân. Ghâdhuwân. Aku tidak punya uang. Abdhina ta' ghâdhuwân obâng. Abdhina ta' ghâdhuwân obâng. Mator sakangkong, mator sapora salajâ'èpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sala lopota pangocabhân sareng tolèsan. Jangan lupa untuk subscribe agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Terima kasih.